sakni bukur fatimani tei abo bahai hamnai hake abno ti chini khoroksa views bo comment khlai saorka bukur fatimani bahai hamnai abno ti hake phadi tapukte bukukchong abno ti jeng kaham ke bujina liana bukur tamni bagai fati puiliano jeng saimano chini busagotai bukur rogo nangkukmani ongkha tui chini sago nangma jora tui gurui hingke chini bukur besakni bukurok ran sawi thango hake ran sate abo uloke bukur fatio hake aboni bagino jeng tamama khlainai chini bukurno jeng kaham tai kecheng tai gului naraknani bagai jeng salbrung brumno jeng chini sago jeng tui nengkai tui salo ungli hanpano 8 ni simi 10 glass jeng tui nengani nango hake jeng chini sago chini sakni bukur tai chini bahan tai chini strength jeng kaham ke mannai aboni bagai jeng tui no kaham ke filter khlai salbrum brum ungli hanpano 8 ni simi 10 glass tui jeng nangani nangai hake chini bukur fatimani problem ni yakni jeng yaukui mannai abno karibo jeng chini sakni bukur fatima rok ongkha jeng salbrum brum jeng tongtotei jatotei khupi rok gobang khibimani hoidebo chini sakni tui rante chini bukur rok fatinani jengo aboni bagui no khajini takutei bukukchong norok jara obo haike khuptui khibnani loi tongnai rok norok obo hai doi hamyano druk khlaiui khibui mankhe belai kaham hangnai haike chini bukur no kaham naraknani bagui jeng tai tamo khlaini nang mui chamani bisingo jeng romdi mui kutung abo hai chini busago kaham tui manthoknani bagui chini bukur hamnani bagui jeng jana nangnai milok khakulu tei hantok mokhui kwai phol tai kwas abo hairo jeng chamani bisingtibo chini sago tui kaham mannai tai chini sakni bukur rok kaham mannai hake abno kari romni tabu dalok ni bisingo jeng bo dalok rok sakhaingkai chini sakni bukur kaham mangnai tai sago tui mannai inba bada kopi denta tai mui fry palong sak abo hairok jeng janani hangnai tai kami rogo manthokmani bisingo chichi rok abo hairok jeng sakari ke chini sago kaham ke tui mannai hake chini sakni bukur rok kaham khlai jeng narbi mannai hake tai abno kari tabuk romdi buthai bumul chamung rokni bisingo tongnai thaisumu torompai momphol komla angur tei jami rok chamani bisingtibo jeng chini sago kaham ke tui mano tai chini bukur rok kaham ongo chini bukur no kuchung tai gului tei kaham khlaio aboni bagino jeng abo hai buthai rok nabo jeng janani nango hake takukte bukukchong abno karai romdi tabuk jeng maising jora rogo jeng thok rok chini bukur ro jeng phulnani nango thok rok ni bisingo jotni khlai chini bukur no kaham khlainai hingke olive oil norok hati rogo thangke manano olive oil thok jeng phulmani bisingtui chini sakni bukur rok tai bukur ro bemar rok nani cancer rok nani yaknibo jengno muthango hake olive thok jeng phulkani kebo chini bukur rok kaham ongo tai fatimani rokbo jeng aboni yaknibo yogui mano hake takukte bukukchong norok bujui mankna o chikon sa video ni bisingtui chini bukur no bahai kuchung gului tai fatia kaham ke narkai mannai hake norok o video no bahai ongjakha comment khlai sanani ta pokti hake paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai।